Малтан общество канашӗсем республикӑри министерствӑсем ҫумӗнче ҫеҫ ӗҫленӗ пулсан, халӗ пур муниципалитетра та пур. Ҫакӑ республикӑри общество палатин ӗҫне самай ҫӑмӑллатать. Общество палати 10 ҫул тултарнине халалланӑ тӗл пулура иртнӗ ҫулсенчи суйлавсене те аса илчӗҫ. Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Олег Николаев палӑртнӑ тӑрӑх, суйлавсене саккунпа килӗшӳллӗн уҫҫӑн ирттерме пултарнинче общество палатин тӳпи те пысӑк. Ҫакӑ ҫынсен прависене хӳтӗлес ӗҫре пысӑк пӗлтерӗшлӗ, терӗ республика ертӳҫи. Малашнехи тӗллевсене те паянхи куна шута илсе, цифровизаци мелӗсене тимлӗх уйӑрса, халӑх шухӑшне тӗпе хурса йӗркелесе пыма тӑрӑшӑпӑр, палӑртрӗҫ ларура. Тепӗр чухне вӗт патшалӑх органӗсем вӗсем хӑйсен евӗрлӗ ӗҫлеме пултараҫҫӗ. Халӑх интересне, халӑхӑн прависене тепӗр чухне пӑсма пултараҫҫӗ. Ҫавӑнпа та ҫак граждан обществире туса хунӑ ҫак ӗнтӗ канашсем пӗтӗм ҫак патшалӑх тытӑмӗнче ӗҫлекен органсем халӑхсен интересне, вӗсен прависене пӑстарас мар тесе ӗҫлемелле.